Le vent salé de la mer Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle vengeresse, tandis que je dévalais les ruelles pavées de Cadaqués. Mon alliance de fiançailles encore chaude contre ma peau. Tu ne peux pas m'obliger à ça. Maman. Avais-je hurlé dans l'église bondée? Ma voix brisée par les sanglots que je retenais à peine? Sous les regards médusés des invités en tenue somptueuse. Et pourtant, au milieu de ce chaos, ses yeux bleus froids comme l'acier m'avaient transpercé. Marine. La CEO impitoyable que je haïssais de tout mon être. Murmurant d'une voix à peine audible, pars. Noémie. Pars avant que je ne te retienne pour toujours. Les cloches de l'église de Santa Maria sonnaient encore dans mes oreilles. Un écho moqueur à ma fuite éperdue. Cadaqués. Ce village catalan blotti contre les falaises de la Costa Brava avait toujours été pour moi un refuge de rêves d'enfance, les promenades au clair de lune avec ma grand-mère, les odeurs de thym et de sel marin, les nuits où l'on dansait jusqu'à l'aube sur les terrasses des maisons blanchies à la chaux. Mais aujourd'hui, ce sanctuaire se muait en prison dorée, imposé par les machinations familiales qui m'avaient piégé dans ce cauchemar. Ma mère, avec son sourire de porcelaine et ses ambitions voraces, avait orchestré ce fiançaillement comme on signe un contrat commercial, fusionné nos vignobles familiaux avec l'empire hôtelier de Marine Duval. Cette jeune prodige parisienne qui avait débarqué en Espagne 3 ans plus tôt, conquérant le marché immobilier côtier avec une efficacité chirurgicale. C'est pour le bien de la famille, ma chérie, avait-elle susurré en ajustant mon voile, ignorant les tremblements de mes mains. Mais pour moi, Noémie Laurent, fille unique d'une lignée de vignerons catalans, ce n'était qu'une trahison déguisée en tradition. Je m'arrêtai net au détour d'une ruelle étroite. Le souffle court. Mes escarpins neufs écorchant la pierre irrégulière. La robe de mariée, un nuage de soie ivoire brodé de perles, se prenait au buisson de lavande sauvage qui bordait le chemin. J'avais 25 ans. Un diplôme d'œnologie fraîchement décroché à Barcelone. Et un cœur qui battait pour les secrets inavouables, les courbes féminines aperçues dans les cafés enfumés de la Rambla. Les regards volés à des inconnus lors des fêtes de la Tomatina. Où le jus de tomate masquait les rougissements. Mais jamais je n'avais osé. Pas avec la pression d'une mère veuve obsédée par l'héritage. Pas dans ce monde où l'amour se monnayait en hectares de vignes et en parts de marché. Et Marine? Elle incarnait tout ce que je détestais, froide, calculatrice, avec son tailleur pantalon impeccablement taillé et son accent français qui sonnait comme un ordre. À 30 ans à peine, elle dirigeait Duval Hôtel depuis son bureau vitré à Madrid, transformant des palais morts en complexes de luxe. Nos rares rencontres, ces dîners forcés où nos familles négociaient s'étaient soldées par des silences glacials. Elle me toisait comme une marchandise, et je lui rendais la pareille par des pics acérés sur son « invasion française » en terre catalane. Pourtant, ce matin-là, dans l'église aux fresques baroques, quelque chose avait craqué. Le prêtre, un vieil homme ridé par le soleil, avait entonné les vœux avec une solennité qui me donnait la nausée. Marine Duval, acceptez-vous Noémie Laurent comme épouse? Elle avait hésité une fraction de seconde. À peine perceptible, mais suffisante pour que mon cœur s'emballe. Ses lèvres s'étaient pincées. Et au lieu d'un « oui » ferme, elle avait murmuré « je ». Les invités avaient retenu leur souffle. Et c'est là que j'avais explosé. Non. Non. Je ne peux pas. Ma voix avait résonné sous les voûtes. Un cri primal qui avait fait voler en éclats le voile de faux semblant. Ma mère s'était levée d'un bond. Le visage blême. Tandis que mon père adoptif, cet homme falot qui avait épousé ma mère pour les taire, balbutiait des excuses. Marine. Elle. N'avait pas bougé. Ses yeux bleus rivés aux miens. Un éclat de quelque chose pitié?
Désir? Que je refusais de décrypter. Je repris ma course. Les larmes brouillant la vue des maisons d'ocre aux volets bleus. Le port s'ouvrait devant moi. Avec ses barques de pêcheurs dansant sur les vagues. Et au-delà, l'horizon infini de la Méditerranée. Je voulais plonger dedans. Me noyer dans ces abysses pour oublier. Oublier le contrat que j'avais signé sous la contrainte. Oubliant les nuits où j'avais pleuré en cachette. Imaginant une vie libre. Peut-être avec cette serveuse aux hanches rondes que j'avais rencontrée à Valence. Ou cet artiste tatoué lors d'un festival à Sitges. Mais la réalité me rattrapait, des pas précipités derrière moi. Noémie. Attends. C'était elle. Marine. Sa voix. D'ordinaire si posée, trahissait une urgence qui me fit trébucher. Je me retournai. Haletante. Dos au muret qui surplombait la mer. Elle s'arrêta à quelques mètres. Son bouquet de roses blanches pendant mollement dans sa main gantée. Sa robe de mariée un fourreau gris perle taillé sur mesure. Élégant et austère comme elle contrastait avec le désordre de ses cheveux noirs. Ébouriffée par la brise. « Qu'est-ce que tu fais ici » sifflai-je. La poitrine oppressée. « Tu veux me ramener à l'hôtel pour signer les papiers ? Pour sceller cette farce ?» Elle secoua la tête. Un geste presque vulnérable qui me désarma. « Non. Je voulais juste m'assurer que tu allais bien. » Sa voix se brisa sur le dernier mot. Et pour la première fois, je vis au-delà de la façade, des cernes sous ses yeux. Une pâleur qui n'était pas due au maquillage. Marine Duval. La femme qui avait racheté la moitié des hôtels de la côte catalane en un clin d'œil. Tremblait comme une feuille. Tu me détestes ? Je le sais. Et tu as raison. Mais ce mariage, ce n'est pas ce que tu crois. Je ris. Un rire amer qui se perdit dans le cri des mouettes. Ah oui. Et qu'est-ce que c'est ? Alors ? Une union sacrée ? Un amour éternel ? Les mots me brûlaient la gorge. Chargés de toute la rage accumulée. Depuis notre première rencontre, lors d'un gala à Barcelone, elle m'avait ignoré superbement, préférant discuter fusion et acquisition avec mon père. J'avais vu en elle l'incarnation de tout ce qui étouffait mes rêves, l'ambition masculine transposée en féminin. Impitoyable et asexuée. Mais maintenant, face à la mer, sous ce soleil impitoyable, je sentais un frisson inconnu me traverser. Laisse-moi tranquille. Marine. Retourne à tes tableaux Excel et à tes salles de conseil. Elle fit un pas en avant. Et l'odeur de son parfum jasmin et bergamote, si français, si exotique en ces terres ibériques m'enveloppa. Si seulement c'était si simple. Mais il y a des secrets. Noémie. Des secrets qui pourraient tout changer. Ses yeux plongèrent dans les miens. Et pour la première fois, je vis non pas de la froideur, mais une tempête contenue. Une tempête qui, peut-être, faisait écho à la mienne. Nous restâmes là, figés, tandis que le soleil déclinait, peignant la mer en teintes de sang et d'or. Les cloches s'étaient tues. Mais un autre bruit montait, le ronronnement d'une voiture de luxe gravissant la colline. Ma mère. Elle venait me chercher pour recoller les morceaux de cette comédie. Marine le sentit aussi, elle recula, jetant un regard par-dessus son épaule. Va-t'en. Noémie. Cache-toi dans les calanques. Je te rejoindrai ce soir. À la Casa Azul. La maison abandonnée au bord des falaises. Viens seul. S'il te plaît. Pourquoi l'écouter je ne le sais pas encore.
Peut-être parce que dans sa voix, il y avait une fêlure qui ressemblait à la mienne. Ou peut-être parce que, au fond, je mourais d'envie de découvrir ce secret qui pouvait tout briser ou tout guérir. Je hochai la tête, muette, et disparus dans l'ombre d'une ruelle adjacente, le cœur battant la chamade. Derrière moi, j'entendis les cris de ma mère, le claquement de ses talons, mais plus rien de Marine. Elle avait disparu, emportant avec elle le premier fil de notre toile commune. La journée s'étira en une éternité de cache-cache. Je me réfugiai d'abord chez une cousine éloignée, une veuve excentrique nommée Pilar qui vivait dans une masia isolée au milieu des vignes. « Eh, Minina » soupira-t-elle en m'offrant un verre de notre vin rouge corsé, ses yeux noirs pétillants de complicité. Pilar savait, elle avait toujours su pour mes inclinations secrètes. Ces nuits où je lisais des romans français interdits. Des histoires d'amour entre femmes qui me faisaient rougir sous les couvertures. Les mariages forcés. C'est du passé, Noémie. Mais l'amour. L'amour se forge dans le feu. Elle me prêta des vêtements simples, une chemise en lin et un pantalon ample. Et un chapeau de paille pour masquer mon visage. De sa terrasse, on apercevait la mer. Un ruban d'azur qui appelait à la fuite. Mais je ne fuis pas loin. Le soir venu, alors que le crépuscule enveloppait Cadaqués d'une lumière violette, je pris le sentier escarpé menant à la Casa Azul. Cette maison, perchée sur les falaises comme un oiseau blessé, avait été le domaine d'un peintre surréaliste dans les années folles, un ami de Dalle, disait-on. Abandonnée depuis des décennies, elle exhalait une mélancolie romantique, volets bleus écaillés, jardins envahis de bougainvilliers roses, et une vue qui embrassait l'horizon jusqu'à la France voilée par la brume. Mon cœur cognait à tout rompre en poussant la grille rouillée. Était-ce une embuscade? Un piège pour me ramener à l'hôtel? La porte s'ouvrit sans un bruit sur une silhouette familière. Marine, débarrassée de sa robe de mariée, portait un pull ample en cachemire et un jean usé. Ses cheveux humides comme si elle venait de se laver le visage dans la fontaine du jardin. Elle alluma une lampe à huile, projetant des ombres dansantes sur les murs tapissés de toiles jaunies. « Tu es venue » murmura-t-elle. Un sourire timide aux lèvres, un sourire que je ne lui connaissais pas. Elle me guida vers le salon, où une table basse était dressée, du pain frais, du fromage de chèvre, une bouteille de cava catalan. Assieds-toi. Et écoute. Je m'exécutais. Méfiante. Les jambes croisées sur un tapis persan effiloché. L'air embaumait le sel et les herbes sauvages. Ton secret? Marine. Qu'est-ce que c'est? Pourquoi ce mariage? Pourquoi moi? Ma voix tremblait. Un mélange de colère et de curiosité qui me rendait vulnérable. Elle s'assit en face de moi, joignant les mains comme pour se donner du courage. Ses yeux qui m'avaient tant intimidée, étaient maintenant voilés de larmes contenues. Ce n'est pas un secret facile. Noémie. Et il commence à Paris. Il y a 10 ans. Sa voix se fit basse. Presque un chuchotement. Tandis qu'elle déroulait son histoire. Fille d'un magnate de l'hôtellerie, Marine avait grandi dans l'ombre d'attentes écrasantes. À 18 ans, lors d'un bal masqué au Louvre, elle avait rencontré Élise, une violoniste aux cheveux roux et au rire cristallin. Leur amour avait été fulgurant. Un tourbillon de nuits volées dans les combles de Montmartre. De promenades le long de la Seine sous la pluie. Mais Élise était partie. Emportée par une leucémie fulgurante. Laissant Marine brisée. Jurant de ne plus jamais aimer. J'ai bâti mon empire pour oublier.
pour me prouver que je n'avais pas besoin d'elle. Mais toi, quand je t'ai vu, la première fois, à ce gala, avec ton rire franc et tes yeux qui défiaient le monde, tu m'as rappelé ce que c'était que de vivre. Je la fixais, incrédule. Son secret n'était pas un scandale financier, mais un cœur en miettes? Une histoire d'amour perdu qui faisait écho à mes propres silences? Et alors? Pourquoi ce mariage? Pourquoi me forcer dans cette cage? Elle baissa les yeux, la gorge nouée. Parce que ta mère. Elle sait. Pour Élise. Pour moi. Elle a menacé de tout révéler à la presse. De ruiner ma réputation. Mes affaires. En échange. Se fiançailler, une façade pour calmer les investisseurs conservateurs. Et une alliance qui sauve tes vignes de la faillite. Je déteste ça autant que toi. Noémie. Mais je ne pouvais pas te laisser partir sans te dire la vérité. Les mots tombèrent comme une averse d'été, lavant la haine que j'avais nourrie. Je tendis la main, effleurant la sienne une peau douce, chaude, si différente de l'image froide que j'avais forgée. Marine. Moi aussi. J'ai mes secrets. Je ne suis pas celle que tu crois. Pas hétéro. Pas prête pour un homme ou un rôle. J'aime les femmes. Depuis toujours. Et toi? Tu étais le mur que je haïssais parce que tu me faisais peur. Peur de ce que je ressentais. Un silence s'installa. Chargé d'électricité. Dehors, la mer murmurait ses confidences aux falaises. Puis, lentement, elle serra mes doigts. Et pour la première fois, je vis son vrai sourire lumineux. Vulnérable. Français dans toute sa poésie. Nous parlâmes tard dans la nuit. Partageant nos peurs. Nos rêves. Elle me raconta Paris sous la neige. Les cafés enfumés de Saint-Germain, je lui dépeignis les vendanges catalanes. Les danses folles de la feria. À l'aube, quand le soleil perça les volets, nous étions plus proches. Nos âmes entrelacées comme les vignes et les oliviers. Mais le monde extérieur ne nous laisserait pas en paix. Ma mère avait lancé des recherches, les journaux locaux bruissaient déjà de rumeurs. Et maintenant, demandai-je. La tête sur son épaule, inhalant son parfum. Maintenant, on affronte. Ensemble. Sa voix était ferme. Mais ses doigts tremblaient dans les miens. Et je sus, à cet instant, que notre histoire ne faisait que commencer un roman d'amour tissé de mensonges et de vérités. Au bord d'un précipice. Les jours suivants s'écoulèrent comme un rêve fiévreux. Un intermède volé au destin impitoyable. Marine et moi nous cachâmes dans la Casa Azul, transformant cette ruine en nid d'amour clandestin. Par les fenêtres aux vitres fendillées, nous contemplions la mer qui s'étendait, infinie et indifférente, tandis que nos corps, hésitants d'abord, puis avides, apprenaient à se connaître. Ses mains, habituées à signer des contrats millionnaires, traçaient maintenant des arabesques sur ma peau, légère comme une brise de Mistral. Tu es si douce, Noémie, murmurait-elle dans le creux de mon cou, son accent parisien roulant les airs, comme une caresse. Et moi, libérée de mes chaînes invisibles, je la dévorais des yeux, ses épaules fines sous la lumière tamisée, la courbe de ses hanches quand elle se penchait pour allumer le feu dans l'âtre. Nous faisions l'amour sur des couvertures jetées à même le sol, au rythme des vagues, riant de nos maladresses, pleurant les fantômes qui nous hantaient encore. Mais la réalité s'infiltrait par les fissures,
comme l'humidité qui suintait des murs. Le troisième matin, un coup à la porte nous arracha à notre bulle. C'était Pilar. Essoufflé. Un journal froissé à la main. Vite. Mes amours. Votre mère a mis la police sur vos traces. Elle parle de scandale. De ruine familiale. Ses yeux, plissés par l'inquiétude, balayaient la pièce. Marine se raidit, enfilant une robe de chambre usée. Qu'est-ce qu'elle veut exactement, demanda-t-elle. La voix basse. Pilar déplia le journal, une photo floue de nous deux. Prise lors de notre fuite de l'église. Titrait, la fiancée rebelle et la CEO mystérieuse, un complot d'amour. Les spéculations allaient bon train, adultère imaginaire. Dettes cachées. Même des rumeurs sur une liaison avec un rival d'affaires. Ma mère. Dans une interview larmoyante. Pleurait la trahison de sa fille ingrate. Je sentis la bile monter. Elle sait pour nous. Pilar. Elle l'a toujours su. Et elle l'utilise comme arme. Marine posa une main sur mon épaule. Son toucher ancrant ma fureur. On va à Madrid. Chez moi. J'ai des alliés là-bas. Des avocats qui peuvent contrer ça. Et je vais tout révéler. Mon passé. Élise. Si c'est la guerre qu'elle veut, on la mènera à notre façon. Ses yeux brillaient d'une détermination farouche. Celle qui avait fait d'elle une légende des affaires. Pilar hocha la tête, nous offrant sa vieille Citroën pour la fuite. Allez. Avant que les vautours ne descendent. Et rappelez-vous, l'amour catalan est comme le vin, il fermente. Mais il ne se laisse pas écraser. Le trajet vers Madrid fut une odyssée à travers l'Espagne intérieure, des autoroutes bordées de chênes lièges tordus. Des villages endormis sous le soleil de midi. Des arrêts furtifs dans des bodegas pour avaler un gazpacho frais et un café serré. Nous parlions sans cesse, tissant nos vies en un récit commun. Marine me confia les nuits solitaires après la mort d'Élise. Comment elle avait fui Paris pour Madrid. Se jetant dans le travail comme dans un gouffre. J'étais une coquille vide. Noémie. Mais toi. Tu as rallumé la flamme. Je lui racontai mes années à l'université. Les flirts avortés avec des étudiantes aux idéaux anarchistes. La peur constante d'être découverte par ma famille traditionnaliste. J'ai toujours su que j'aimais les femmes. Mais en Espagne, c'est comme danser sur un fil beau. Mais un faux pas et tu tombes. À Madrid, la capitale bouillonnante nous avala comme une vague. L'appartement de Marine. Au dernier étage d'une tour de verre dans le quartier de Salamanca. Surplombait la Plaza Mayor. Avec ses balcons en fer forgé et ses fontaines chantantes. C'était un sanctuaire moderne, meubles design en bois clair. Tableaux abstraits aux tons ocre. Et une terrasse où poussaient des citronniers en pot. Mais à peine arrivé, le téléphone sonna, un appel de son assistante. Paniquée. Madame Duval. Les actionnaires exigent une réunion d'urgence. Les rumeurs sur votre orientation circulent. Et la famille Laurent menace de procès pour rupture de contrat. Marine raccrocha. Le visage fermé. Ils veulent ma tête. Et la tienne par la même occasion. Nous passâmes la soirée à élaborer un plan, une conférence de presse. Un coming out public. Couplé à une offre de rachat des vignes pour libérer ma famille de ses dettes. Mais au fond de moi, un doute rongeait. Était-ce vraiment de l'amour? Ou une alliance stratégique déguisée? Marine le sentit, cette nuit-là. Allongée sur son lit king size au drap de lin égyptien. Elle me serra contre elle. Je t'aime.
Noémie. Pas pour les vignes. Pas pour l'image. Pour toi. Pour la femme qui a osé fuir un mariage pour une vérité. Ses lèvres effleurèrent les miennes. Un baiser lent. Profond. Qui effaça mes craintes. Nous nous endormîmes enlacés. Bercés par le bourdonnement lointain de la ville. Le lendemain. La tempête éclata. La réunion des actionnaires se tenait dans une salle de conférence aseptisée, avec vue sur les toits rouges de Madrid. Marine, impeccable en tailleur bleu marine, présenta son plan de restructuration avec une assurance qui forçait l'admiration. Mais quand vint le moment des questions, un vieil investisseur, un basque au visage buriné, lâcha la bombe, et ces rumeurs sur votre fiançaillie ratée? Sur votre préférence pour les femmes? Cela ne nuira-t-il pas à notre image conservatrice? Un silence de mort s'abattit. Je me tenais en retrait, près de la porte, le cœur serré. Marine se leva, droite comme une lame. Messieurs, mesdames. Oui. Les rumeurs sont vraies. J'aime les femmes. J'ai aimé Élise, qui m'a appris la passion. Et maintenant Noémie, qui m'a appris le courage. Ce mariage était une farce imposée, mais notre amour est réel. Et si cela vous dérange? La porte est grande ouverte. Duval Hôtel survivra sans vous. Un tollé s'éleva cri. Chaises repoussées mais certains applaudirent. Des voix jeunes. Progressistes. Je sentis les larmes monter, elle avait tout risqué pour nous. Dehors. Dans l'ascenseur. Elle s'effondra contre moi. Riant et pleurant à la fois. C'était terrifiant. Mais libérateur. Nous rentrâmes à l'appartement. Où un fax nous attendait, une lettre de ma mère. Rageuse. Tu as sali notre nom. Noémie. Reviens. Ou perds tout. Le soir. Nous marchâmes dans les jardins du Retiro. Main dans la main sous les regards curieux. Les lueurs des lampions dansaient sur l'étang. Et pour un instant, Madrid nous sembla un havre. Pourtant, la trahison guettait. 2 jours plus tard, alors que nous préparions notre contre-offre aux vignes, Marine reçut un appel anonyme. Si tu ne romps pas avec elle, tes secrets les plus sombres sortiront. Élise n'est pas morte comme tu le crois. Son visage blêmi, elle raccrocha sans un mot. Qu'est-ce que c'était? Demandai-je. Alarmée. Elle hésita. Puis avoua, une vieille blessure. Élise. Elle n'est pas morte d'un cancer. C'était une overdose. Et j'étais là. J'ai couvert l'affaire pour protéger sa famille. Si ça sort, c'est la prison pour dissimulation. Le choc me frappa comme un mur. Son secret n'était pas seulement un amour perdu, mais un mensonge enfoui. Une culpabilité qui la rongeait. Pourquoi ne m'as-tu pas dit, murmurai-je. Blessée. Parce que je te protégeais. Toi. Noémie. Tu es ma lumière. Je ne voulais pas t'entraîner dans mes ténèbres. Mais les mots sonnaient faux, la confiance vacillait. Cette nuit-là, nous dormîmes dos à dos. Le silence plus lourd que les vagues de Cadaqués. Le lendemain, l'appel anonyme se précisa, un rendez-vous exigé à Tolède. La ville des cathédrales gothiques et des alcazars morts. Marine y alla seule, me laissant avec une anxiété qui me tordait les entrailles. Des heures passèrent, je arpentais la terrasse, fumant une cigarette après l'autre, imaginant le pire. Quand elle revint, tard dans la nuit,
Son visage était un masque de pierre. C'était un chantage. Quelqu'un de mon passé, un ex-amant d'Élise. Jaloux. Qui a tout su. Il veut de l'argent. Ou il balance tout au tabloïd. La fureur m'envahit. Et tu vas payer? Après tout ça? Elle secoua la tête. Brisée. Je ne sais plus. Noémie. Peut-être qu'on devrait t'arrêter. Te protéger. Non. Ce n'était pas une option. Le lendemain, je pris les rênes, j'appelai Pilar, qui connaissait des détectives discrets à Barcelone. Ensemble, nous tendîmes un piège. Mais au fond, une graine de doute germait, et si Marine me mentait encore? Et si notre amour n'était qu'une illusion romantique? Fragile comme un mirage andalou? Tolède? Avec ses ruelles enchevêtrées comme un labyrinthe de souvenirs? Devint le théâtre de notre confrontation. Marine et moi y arrivâmes en train. Un vieux talgo brinque-ballant qui serpentait à travers les plaines castillanes, doré par un automne précoce. La ville s'élevait sur sa colline. Un kaléidoscope de dômes byzantins, de synagogues mudéjares et de clochers chrétiens, un symbole de tolérance passée, ironique face à nos tourments présents. Nous logeâmes dans une posada discrète, une auberge aux murs de pierre et au patio fleuri de jasmin, où l'hôtesse, une Andalouse aux yeux de braise, nous servit du vino tinto sans poser de questions. Amour ou guerre, demanda-t-elle avec un clin d'œil. Marine rit jaune, moi. Je serrai sa main sous la table. Un geste de solidarité fragile. Le rendez-vous était fixé au Alcazar, cette forteresse imposante qui dominait le Tage, ses remparts scarifiés par les siècles. L'ex-amant d'Élise, un certain Ravière, un musicien raté aux allures de torero déchu, nous attendait dans un café ombragé, sous les arcades du Zocodové. Il avait 40 ans bien sonnés, cheveux gominés et moustache fine, un sourire carnassier qui puait la mesquinerie. Marine. Ma chère. Toujours aussi belle. Même avec tes inclinations. Son regard glissa sur moi comme une insulte. Marine se raidit. Mais garda son calme. Au fait. Ravière. Combien pour ton silence? Il ricana. Étalant des photos jaunies sur la table, Élise et lui. Enlacés lors d'un concert à Bilbao, Marine. Le visage ravagé. Sortant d'une clinique parisienne. Pas d'argent. Je veux la vérité. Élise est morte par ta faute, tu l'as poussée à la came pour la garder accro à toi. Et maintenant? Tu joues les saintes avec cette petite Catalane? Les mots me glacèrent, Marine blêmit. Ses ongles s'enfonçant dans ma paume. Mensonge, siffla-t-elle. Élise était fragile. Oui. Mais c'était son démon. Pas le mien. J'ai essayé de la sauver. La dispute s'enflamma, attirant les regards des passants. Ravière se leva, menaçant, demain. Tout Madrid saura. À moins que tu ne renonces à elle. Il partit en claquant la porte du café, laissant un sillage de tabac froid. Dehors, sous le ciel plombé de nuages, Marine s'effondra contre un mur, sanglotant pour la première fois devant moi. Il a raison sur un point. Noémie. J'étais faible. J'ai vu les signes. L'addiction qui la rongeait. Et je n'ai rien fait. Peur de la perdre. Ses larmes traçaient des sillons sur ses joues poudrées, je la pris dans mes bras. Bercée par le lointain appel d'un azan muezzin, écho d'une Espagne multiculturelle. Tolérante en surface. Tu n'es pas responsable de ses choix. Marine. Et moi. Je te choisis.
Toi. Avec tes ombres. Nous rentrâmes à la posada, où la nuit nous enveloppa dans une étreinte fiévreuse. Sur le lit au drap brodé, nos corps se mêlèrent avec une urgence nouvelle, comme pour conjurer le destin. Ces gémissements, doux et rauques, se mêlaient au craquement du bois ancien, mes doigts exploraient les cicatrices invisibles de son âme. Je t'aime. Alta-TL. Et cette fois, c'était une promesse, pas un regret. Mais le piège que j'avais ourdi avec Pilar se resserrait. Le détective, un ancien flic madrilène nommé Raoul, nous contacta le lendemain. Javier n'était pas seul. Financé par un rival de Marine, un promoteur immobilier barcelonais. Ami de ma mère, il visait non seulement le chantage, mais la chute totale de Duval Hotel. Votre mère? Noémie. Est la clé. Elle est Marine depuis le début. Jalouse de son succès. Elle a tout manigancé pour vous forcer au mariage, puis pour le saboter et récupérer les vignes via un procès. La trahison me frappa comme un coup de poignard. Ma propre mère, cette femme qui m'avait élevée à coups de contes moraux et de messes dominicales, avait ourdi ce complot pour son gain? Les pièces s'assemblaient, les dettes cachées de nos vignes. Gonflées par ces dettes de jeu secrètes, le choix de Marine comme fiancée idéale pour un scandale contrôlé. Furieuse, je composais son numéro depuis un téléphone public près du Tage. Les eaux bouillonnantes en contrebas miroir de ma rage. Maman. C'est fini. Je sais tout. Les dettes. Ravière. Le chantage. Sa voix. D'abord surprise. Se fit sifflante, pour ton bien. Noémie. Cette Française t'aurait corrompu. Reviens. Et on oublie. Corrompu? Par l'amour? Tu es malade. Je raccrochai, tremblante, et courus rejoindre Marine au mirador de El Alcázar. Elle m'attendait, silhouette noire contre le ciel d'ardoise, un vent froid fouettant ses cheveux. C'était elle, n'est-ce pas? Murmura-t-elle. Je hochai la tête, et nous pleurâmes ensemble. Un duo de cœurs brisés par la chair de notre chair. La contre-attaque fut ourdie dans l'ombre des archives de Tolède, où Raoul déterra des preuves, contrats falsifiés par ma mère. Virement suspect vers Ravière. Marine, avec son réseau d'avocats, lança une plainte pour extorsion et diffamation. Mais le vrai combat était intérieur, la nuit. Hantée par les fantômes d'Élise, Marine se réveillait en sueur, murmurant des excuses à une ombre absente. Et si je te perds? Toi aussi? Gémissait-elle. Lovée contre moi. Je la berçais, chantant des berceuses catalanes apprises de Pilar. Nos souffles synchronisés comme une valse lente. Le climax survint une semaine plus tard. De retour à Cadaqués. Ma mère avait convoqué une réunion familiale dans notre Masia. Un piège évident pour nous piéger. Nous y allâmes, armés de dossiers et de courage. La maison, avec ses murs blanchis et ses poutres noircies par le temps, puait le vin aigre et les regrets. Elle nous attendait dans le salon, flanquée de mon père et d'un notaire lisse. Ah! Les fugueuses. Asseyez-vous. On va régler ça à l'amiable. Son sourire était un masque, ses yeux, durs comme des olives noires. Marine posa les documents sur la table massive. Non. Madame Laurent. C'est vous qui allez signer, renonciation aux vignes? Aveu public de vos dettes. Ou la prison pour fraude. Ma mère éclata de rire. Un son strident. Et risquer le scandale?
Vos amours illicites feront les choux gras des journaux. Puis, se tournant vers moi, Noémie. Ma fille. Tu es faible. Cette femme t'a ensorcelée. Reviens à la raison. Le mot « faible » alluma la mèche. Je me levai. La voix chevrotante mais ferme. Faible. C'est toi qui es faible. Maman. À force de mensonges. De traditions étouffantes. J'aime Marine. Et cet amour est plus fort que tes intrigues. Les mots planèrent. Lourd, mon père baissa la tête. Honteux. Ma mère blêmit. Puis fondit en larmes vraies. Cette fois. J'ai tout fait pour te protéger. De ce monde qui te briserait. Comme il m'a brisé. Après ton père. Une confession inattendue, son propre amour perdu. Un amant catalan banni par la famille. La solitude qui l'avait poussé à l'ambition maladive. Le silence s'épaissit. Rompu par Marine, protégé n'est pas possédé. Laissez-nous partir. Avec dignité. Ma mère signa. Défaite. Et nous quittâmes la Masia sous un ciel étoilé. Les vignes murmurant leur approbation. Mais la trahison n'était pas finie. Ravière, flairant le vent tourné, lança sa bombe, un article en ligne, détaillant l'overdose d'Élise, accusant Marine de négligence. Les médias s'emparèrent du scandale, les actions de Duval plongèrent. Marine, acculée, envisagea la fuite, un exil à Paris. Loin de tout. Viens avec moi. Noémie. On recommence. Mais je refusai. Non. On affronte. Ensemble. Nous publiâmes notre vérité, un communiqué commun. Photo d'Élise jointe. Témoignage de guérison. Le public. Lassé des tabloïds. Applaudit, amour vrai trending sur les réseaux espagnols. Pourtant, la nuit de la tempête, une tramontane hurlante qui secouait les falaises, le doute revint. Allongée dans la casa azul, écoutant la mer rugir, Marine confessa, Ravière. Il était plus qu'un ex. J'ai couché avec lui. Une fois. Pour oublier Élise. Juste après sa mort. Une erreur. La jalousie me tordit les tripes. Un serpent venimeux. Et moi? Suis-je une erreur de plus? Elle se redressa. Horrifiée. Non. Tu es la vérité. La première depuis des années. La dispute éclata. Mots comme des lames, mais peur d'être un rebound. Ses culpabilités refoulées. Je sortis dans la tempête. Courant vers les falaises. Le vent lacérant mon visage. Marine me suivit. Nous plaquant l'une contre l'autre contre un rocher. Ne pars pas, cria-t-elle par-dessus le fracas. Nos lèvres se trouvèrent dans le chaos. Un baiser salé de larmes et de pluie. Scellant une réconciliation brute. Animale. Pardonne-moi, murmura-t-elle. Toujours, répondis-je. Et dans cette étreinte, sous les cieux déchaînés, nous renaquirent. Les mois suivants furent un ballet délicat entre reconstruction et renaissance. À Cadaqués, nous reprîmes les vignes en main, non plus comme un fardeau familial, mais comme un legs d'amour. Marine, avec son œil affûté pour les affaires, modernisa les installations, cuves éco-friendly, labels bio qui séduisirent les marchés parisiens. Moi, je m'occupais des sols, arpentant les rangées de Tempranillo sous le soleil implacable. Les mains tachées de terre rouge. Pilar devint notre complice.
organisant des dégustations secrètes où des artistes et des intellectuels venaient trinquer à notre vin des amoureuses. Ma mère, exilée dans une petite maison à Figueres, nous envoya une lettre un jour d'hiver, j'ai compris. Trop tard. Sois heureuse, ma fille. Pas de pardon total, mais une paix fragile. Humaniste l'acceptation que l'amour, même tordu, forge les âmes. À Madrid, Duval Hôtel se releva, plus fort. Le scandale s'était mué en atout, campagne publicitaire sur la diversité. Partenariat avec des associations LGBTQ+ espagnoles. Marine, lors d'un TED Talk à Barcelone, raconta son parcours. Élise, les ténèbres. Noémie la lumière sous des applaudissements qui firent trembler les piliers du Palo de la Musica. Ravière, lui, fut arrêté pour extorsion, son procès. Un feuilleton médiatique. Se solda par une peine modérée, tempérée par les aveux de Marine sur leur nuit commune. Pas de mensonge entre nous. Plus jamais. Jurâmes-nous lors d'une escapade à Séville, dansant un flamenco langoureux sous les guirlandes de la feria. Nos corps collés dans la foule en liesse. Pourtant, les ombres persistaient. Une nuit de printemps, alors que les amandiers fleurissaient en blanc neigeux le long de la côte, Marine se réveilla en hurlant un cauchemar d'Élise. La seringue scintillant comme un poignard. Je la serrai contre moi. Écoutant ses confessions hachées, j'aurais dû la forcer à se soigner. J'étais égoïste. Les larmes coulaient, je les essuyais. Murmurant, et moi? J'aurais dû fuir plus tôt. Affronter maman. Nous sommes humaines. Marine. Nos erreurs nous définissent, mais ne nous détruisent pas. Nous consultâmes une thérapeute à Gérone. Une femme sage aux lunettes rondes qui nous apprit à tisser nos traumas en force commune. Les séances, bercées par le murmure du terre, devinrent nos rituels après. Nous marchions dans les ruelles médiévales, main dans la main, achetant des churros encore chauds pour sceller nos promesses. L'été apporta le test ultime, un voyage à Paris. Pour clore le cercle. Marine insista, il faut que tu vois d'où je viens. Pour que notre histoire soit complète. La capitale française nous accueillit sous une pluie fine, romantique, qui luisait sur les pavés de la rive gauche. Nous logeâmes dans son ancien appartement de Marais. Un duplex aux poutres apparentes et aux bibliothèques croulant sous les volumes de Colette et de Yourcenar des autrices qui avaient murmuré à Marine ses premiers désirs. Ensemble, nous visitâmes le Père-Lachaise, la tombe d'Élise. Un marbre simple fleuri de roses fanées. Marine s'agenouilla, déposant un bouquet de lavande catalane. Adieu, mon amour. Merci pour la leçon. Ses épaules secouées. Je la tins. Sentant pour la première fois l'appel envahir une libération. Pas une fin. Ce soir-là, au moulin rouge ironie du lieu, temple des illusions, nous dînâmes d'escargots et de foie gras, riant des touristes éblouis par les plumes et les strass. Regarde-nous, dit Marine, levant son verre de champagne. De Cadaqués à Paris, de la haine à ça. Ses yeux brillaient, les miens s'embuèrent. Plus tard, sur le pont des Arts, nous accrochâmes un cadenas gravé, N et M pour toujours, jetant la clé dans la Seine scintillante. Le geste, cliché mais poignant, c'est là notre engagement par un mariage forcé. Mais une union choisie. Libre. De retour en Espagne, la vie s'apaisa en rythme méditerranéen. Nous rénovâmes la Casa Azul, la transformant en bed et breakfast, chambre au ton pastel. Avec vue sur la mer, et un bar à vin où les hôtes partageaient leurs histoires d'amour.
Pilar y anima des ateliers de danse, des couples du monde entier vinrent, attirés par notre légende. Moi. Je publiai un mémoire, Vigne et Vérité, une odyssée lesbienne en Catalogne, qui devint un petit succès littéraire, traduit en français par une éditrice parisienne conquise par Marine. Un an jour pour jour après notre fuite de l'église, nous organisâmes une cérémonie intime sur les falaises de Cadaqués. Pas de prêtre, pas de contrat, juste Pilar comme témoin, des bougies flottant dans des coquillages, et des vœux murmurés face à la mer. Je te promets les tempêtes et les calmes, les secrets partagés et les silences complices, dis-je, glissant une bague d'argent ciselée à son doigt. Et moi, les empires conquis et les cœurs conquis. Pour toi seule, répondit-elle, sa voix chevrotante d'émotion. Nous scellâmes nos mots d'un baiser, sous un coucher de soleil qui peignait le ciel en feu le même que dans notre souvenir fondateur. La vie n'était pas un conte de fées. Il y eut des disputes sur l'équilibre travail-amour, sur les visites tendues à ma mère, sur les nuits où les fantômes d'Élise visitaient encore Marine. Mais chaque crise nous rendait plus fortes, plus entrelacées. Humanité. C'est ça, aimer malgré les fêlures, pardonner les trahisons, danser sur le fil tendu entre joie et douleur. Et un soir d'automne, alors que les vendanges battaient leur plein, Marine me prit la main au milieu des rangs de vignes, son ventre légèrement arrondi par notre projet fou, adopter une petite orpheline ukrainienne, une fillette aux yeux verts comme les miens. Notre famille, Noémie. Pas celle qu'on nous a imposée, mais celle qu'on choisit. Je l'embrassai, goûtant le raisin sucré sur ses lèvres, et sut que notre secret, cet amour né de la haine, forgé dans la trahison, était le plus beau des trésors. Ainsi s'achève notre roman. Non en apothéose triomphale, mais en quiétude humaine, deux femmes, unies par le sel de la mer et le feu des cœurs, écrivant leur éternité sur les falaises de la Costa Brava. Et si le vent emporte parfois des échos de douleur, il porte aussi la promesse d'un demain radieux.